Helo bawb, wi wrthi'n paratoi'r tŷ gwydyr yma i fod yn beiriant saladau bob pwrpas yn ystod gaeaf. Felly, fi'n isios wedi hau sbigoglys, mwstard, saladau oriental fyna, ddiddygl fan hyn, mae 'da fi ysgach y mech neu chicory fyna, wedi gadael miri mari fan hyn i flodeuo, mae'r dail yn hyfryd a'r blodau hefyd. Mae 'da fi letys Arctic King yn y cefen, Arctic King, dim King. Mae 'da fi salad oriental fyna, fi wedi hau pob math o bethau, letys y glowr, pys y gyfregin pys, letys cymys, bigoglys, pob math o mwstardau gwahanol, a rocket yn y cres bach yma fan hyn. Fi jyst yn leinio nhw â charfwrdd, byddai'n rannu reel amdano fe cyn bo hir. A y gobeith yw byddai'n neud rhywbeth arall to mewn ryw wythnos, a dechrau llenwi'r silffoedd fan hyn, a wedyn byddai jyst yn dod gyda siswrn ac yn tocio popeth pan maen nhw'n barod i gynaeafu.